9 takımın katıldığı bir futbol turnuvasında tüm maçlar 2 takım arasında ve aynı anda başlatılarak yapılacaktır. Buna göre bu turnuvanın yapılabilmesi için kaç tane futbol sahası yeterli olacaktır? Bir takım 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 takım varmış. İkişer ikişer maç yapacaklarmış. Buna göre demek ki bir takım artıyor. Yani son takım maç yapamayacak. Bu her iki takım bir tane futbol sahasında maç yapacağına göre bir tane, iki tane, 3 ve toplam 4 tane futbol sahası yeterli olacaktır. Cevabımız C.